O, mae hwnna'n cwestiwn da. O, dwi ddim yn licio'r cwestiwn yma. Y ddau, dwi'n dewis y ddau. Pasta, wrth gwrs. Cerdd neu nofel? Nofel. Gogledd Cymru, wrth gwrs. Wel, dwi'n siarad efo anifeiliaid anyway, dwi'n meddwl, ond siarad pob iaith. Dwi'n caru'r ddau, caws. Darllen llyfr. Pêl-droed. Heb os, gwlad poeth. Noson mewn. Espresso, wrth gwrs, felly coffi. Canu neu ddawnsio? Y ddau, alla dawnsio. Cwestiwn da. Defnyddio gair newydd, achos dwi'n teimlo ffansi pan dwi'n defnyddio gair newydd.